Hola, soy Iván y estamos en Relatos Vivos. Hoy nos adentramos en una de las obras más íntimas, delicadas y profundas de Gustavo Adolfo Bécquer, Rimas. Las rimas las escucharás narradas con una voz profesional, para que puedas sumergirte completamente en la poesía. Yo estaré aquí al inicio y al final con mis propias palabras y mi reflexión personal sobre lo que esta obra me dice a mí. Un libro que no solo habla del amor, del deseo, de la belleza o de la pérdida, sino también de esa parte más frágil, más herida y más verdadera del alma humana. Si te gusta la poesía que emociona, que sugiere más de lo que dice y que deja eco por dentro, te invito a quedarte hasta el final. Suscríbete al canal y acompáñame en este viaje por la sensibilidad, la melancolía y la belleza de Bécquer. Antes de comenzar, merece la pena detenernos un momento en quién fue Gustavo Adolfo Bécquer y en qué hace tan especial esta obra. Bécquer es una de las grandes voces de la poesía española. Su escritura no busca impresionar por grandilocuencia ni por exceso, sino tocar algo mucho más hondo, la emoción contenida, el temblor interior, la belleza que aparece y se escapa, el amor que ilumina y también hiere. En Rimas no encontramos simplemente una colección de poemas sueltos. Lo que tenemos es un recorrido emocional, un viaje interior que va cambiando de tono poco a poco. Y por eso he querido respetar el orden en que aparecen aquí. Esto es importante, porque esta disposición no nace de una reorganización moderna ni de un capricho hecho para este vídeo. Estas rimas quedaron recompuestas y ordenadas por el propio Bécquer en el manuscrito que hoy se conoce como el Libro de los Gorriones. Y esa secuencia es fundamental para entender cómo quiso dar forma a su universo poético. Por eso no he querido reorganizar los poemas ni forzar una numeración lineal que rompa su respiración interna. He preferido mantener la secuencia del libro tal como ha llegado hasta nosotros, porque en ella se percibe una lógica poética y emocional muy poderosa. Un desplazamiento que va desde la inspiración, la belleza y el ideal amoroso hasta el desengaño, la herida, la soledad y una sombra cada vez más profunda. También por eso he dividido esta obra en dos vídeos, no para romperla, sino para dejar que respire. Rimas no es una obra que se deba escuchar con prisa, necesita pausa, silencio y espacio. Dividirla en dos partes permite entrar mejor en su atmósfera y apreciar la evolución de su tono, sin convertir la experiencia en algo apresurado o plano. En esta primera parte vamos a recorrer el comienzo de ese universo poético, donde laten con fuerza la fascinación, el misterio, la idealización amorosa y el descubrimiento de la poesía como algo casi sagrado. Pero incluso ahí, desde muy pronto, ya empiezan a abrirse pequeñas grietas, contradicciones, presagios, heridas y una melancolía que poco a poco irá ganando terreno. Y eso es precisamente una de las grandezas de Bécquer, su capacidad para hablar de lo bello sin separarlo nunca del temblor, de la pérdida o de la incertidumbre. Su poesía no grita, susurra, y quizá por eso todavía hoy sigue llegando tan adentro. Rimas, escrito por Gustavo Adolfo Bécquer. 1. Yo sé un himno gigante y extraño que anuncia en la noche del alma una aurora, y estas páginas son de este himno cadencias que el aire dilata en las sombras. Yo quisiera escribirlo, del hombre domando el rebelde, mezquino idioma, con palabras que fuesen a un tiempo suspiros y risas, colores y notas. Pero en vano es luchar, que no hay cifra capaz de encerrarle, y apenas, oh hermosa, si teniendo en mis manos las tuyas pudiera, al oído, cantártelo a solas. 48.
Como se arranca el hierro de una herida, su amor de las entrañas me arranqué, aunque sentí al hacerlo que la vida me arrancaba con él. Del altar que le alcé en el alma mía, la voluntad su imagen arrojó, y la luz de la fe que en ella ardía ante el ara desierta se apagó. Aún para combatir mi firme empeño, viene a mi mente su visión tenaz. ¿Cuándo podré dormir con ese sueño en que acaba el soñar? 47. Yo me he asomado a las profundas cimas de la tierra y del cielo y les he visto el fin, o con los ojos, o con el pensamiento. Mas, ¡ay! De un corazón llegué al abismo y me incliné un momento, y mi alma y mis ojos se turbaron. Tan hondo era y tan negro. 45. En la clave del arco mal seguro cuyas piedras el tiempo enrojeció, obra de cincel rudo, campeaba el gótico blasón. Penacho de su yelmo de granito, la yedra que colgaba en derredor daba sombra al escudo en que una mano tenía un corazón. A contemplarle en la desierta plaza nos paramos los dos, y ese, me dijo, es el cabal emblema de mi constante amor. Ay, es verdad lo que me dijo entonces, verdad que el corazón lo llevará en la mano, en cualquier parte, pero en el pecho no. 38. Los suspiros son aire y van al aire, las lágrimas son agua y van al mar. Dime, mujer, cuando el amor se olvida, ¿sabes tú a dónde va? 72. Primera voz. Las ondas tienen vaga armonía, las violetas suave olor, brumas de plata la noche fría, luz y oro el día, yo algo mejor, yo tengo amor. Segunda voz. Aura de aplausos, nube radiosa, ola de envidia que besa el pie, isla de sueños donde reposa el alma ansiosa, dulce embriaguez la gloria es. Tercera voz. Ascua encendida es el tesoro, sombra que huye la vanidad, todo es mentira, la gloria, el oro, lo que yo adoro solo es verdad, la libertad. Así los barqueros pasaban cantando la eterna canción, y al golpe del remo saltaba la espuma y heríala el sol. ¿Te embarcas?, gritaban, y yo sonriendo les dije al pasar. Yo ya me he embarcado, por señas que aún tengo la ropa en la playa tendida a secar. 18. Fatigada del baile, encendido el color, breve el aliento, apoyada en mi brazo del salón se detuvo en un extremo. Entre la leve gasa que levantaba el palpitante seno, una flor se mecía en compasado y dulce movimiento, como cuna de nácar que empuja al mar y que acaricia el céfiro, tal vez allí dormía al soplo de sus labios entreabiertos. Oh, quien así pensaba, dejar pudiera deslizarse el tiempo. Oh, si las flores duermen, qué dulcísimo sueño. 26. Voy contra mi interés al confesarlo. No obstante, amada mía, pienso cual tú que una oda solo es buena de un billete del banco al dorso escrita. No faltará algún necio que al oírlo se haga cruces y diga: mujer al fin del siglo XIX, material y prosaica. Boberías, voces que hacen correr 4 poetas que en invierno se embozan con la lira. Ladridos de los perros a la luna. Tú sabes y yo sé que en esta vida con genio es muy contado el que la escribe y con oro cualquiera hace poesía. 58. ¿Quieres que de ese néctar delicioso no te amargue la hez? Pues aspírale, acércale a tus labios y déjale después. ¿Quieres que conservemos una dulce memoria de este amor? Pues amémonos hoy mucho y mañana digámonos adiós. 55. Entre el discorde estruendo de la orgía acarició mi oído, como nota de música lejana, el eco de un suspiro. El eco de un suspiro que conozco, formado de un aliento que he bebido, perfume de una flor que oculta crece en un claustro sombrío. Mi adorada de un día, cariñosa, ¿en qué piensas?, me dijo. En nada, en nada. ¿Y lloras? Es que tengo alegre la tristeza y triste el vino. 44. Como en un libro abierto, leo de tus pupilas en el fondo. ¿A qué fingir el labio risas que se desmienten con los ojos? Llora. No te avergüences de confesar que me quisiste un poco. Llora. Nadie nos mira. Ya ves, yo soy un hombre, y también lloro.
50. Lo que el salvaje que con torpe mano hace de un tronco a su capricho un dios y luego ante su obra se arrodilla, eso hicimos tú y yo. Dimos formas reales a un fantasma de la mente ridícula invención, y hecho el ídolo ya, sacrificamos en su altar nuestro amor. 7. Del salón en el ángulo oscuro, de su dueña tal vez olvidada, silenciosa y cubierta de polvo, veíase el arpa. Cuánta nota dormía en sus cuerdas como el pájaro duerme en las ramas, esperando la mano de nieve que sabe arrancarlas. Ay, pensé, cuántas veces el genio así duerme en el fondo del alma y una voz como Lázaro espera que le diga, levántate y anda. 49. Alguna vez la encuentro por el mundo y pasa junto a mí, y pasa sonriéndose y yo digo, ¿cómo puede reír? Luego asoma a mi labio otra sonrisa, máscara del dolor, y entonces pienso, ¿acaso ella se ríe como me río yo? D.O.S. Saeta que voladora cruza arrojada al azar, y que no sabe dónde temblando se clavará. Hoja que del árbol seca arrebata el vendaval, sin que nadie acierte el surco donde al polvo volverá. Gigante ola que el viento riza y empuja en el mar, y rueda y pasa, y se ignora qué playa buscando va. Luz que en cercos temblorosos brilla próxima a expirar, y que no se sabe de ellos cuál el último será. Eso soy yo, que al acaso cruzo el mundo sin pensar de dónde vengo ni a dónde mis pasos me llevarán. 42. Cuando me lo contaron sentí el frío de una hoja de acero en las entrañas. Me apoyé contra el muro, y un instante la conciencia perdí de donde estaba. Cayó sobre mi espíritu la noche, en ira y en piedad se anegó el alma, y entonces comprendí por qué se llora, y entonces comprendí por qué se mata. Pasó la nube de dolor, con pena logré balbucear breves palabras. ¿Quién me dio la noticia? Un fiel amigo. Me hacía un gran favor, le di las gracias. 59. Yo sé cuál el objeto de tus suspiros es, yo conozco la causa de tu dulce secreta languidez. ¿Te ríes? Algún día sabrás, niña, ¿por qué? Tú acaso lo sospechas, y yo lo sé. Yo sé cuando tú sueñas, y lo que en sueños ves, como en un libro puedo lo que callas en tu frente leer. ¿Te ríes? Algún día sabrás, niña, ¿por qué? Tú acaso lo sospechas, y yo lo sé. Yo sé por qué sonríes y lloras a la vez. Yo penetro en los senos misteriosos de tu alma de mujer. ¿Te ríes? Algún día sabrás, niña. ¿Por qué? Mientras tú sientes mucho y nada sabes, yo, que no siento ya, todo lo sé. 67. Qué hermoso es ver el día coronado de fuego levantarse, y a su beso de lumbre brillar las olas y encenderse el aire. Qué hermoso es tras la lluvia del triste otoño en la azulada tarde, de las húmedas flores el perfume aspirar hasta saciarse. Qué hermoso es cuando en copos la blanca nieve silenciosa cae, de las inquietas llamas ver las rojizas lenguas agitarse. Qué hermoso es cuando hay sueño dormir bien, y roncar como un sochantre, y comer, y engordar, y qué fortuna que esto solo no baste. 22. ¿Cómo vive esa rosa que has prendido junto a tu corazón? Nunca hasta ahora contemplé en el mundo junto al volcán la flor. 56. Hoy como ayer, mañana como hoy, y siempre igual. Un cielo gris, un horizonte eterno, y andar, moviéndose a compás como una estúpida máquina el corazón, la torpe inteligencia del cerebro dormida en un rincón, el alma, que ambiciona un paraíso, buscándole sin fe, fatiga sin objeto, ola que rueda ignorando por qué, voz que incesante con el mismo tono canta el mismo cantar, gota de agua monótona que cae, y cae sin cesar. Así van deslizándose los días unos de otros en pos, hoy lo mismo que ayer, y todos ellos sin gozo ni dolor. Ay, a veces me acuerdo suspirando del antiguo sufrir, amargo es el dolor, pero siquiera padecer es vivir. 21. ¿Qué es poesía? Dices mientras clavas en mi pupila tu pupila azul. ¿Qué es poesía? Y tú me lo preguntas, poesía, eres tú.
23. Por una mirada, un mundo. Por una sonrisa, un cielo. Por un beso, yo no sé qué te diera por un beso. 75. ¿Será verdad que cuando toca el sueño con sus dedos de rosa nuestros ojos, de la cárcel que habita huye el espíritu en vuelo presuroso? ¿Será verdad que, huésped de las nieblas, de la brisa nocturna al tenue soplo, alado sube a la región vacía a encontrarse con otros? Y allí desnudo de la humana forma, allí los lazos terrenales rotos, breves horas habita de la idea el mundo silencioso, y ríe, y llora, y aborrece, y ama, y guarda un rastro del dolor y el gozo, semejante al que deja cuando cruza el cielo un meteoro. Yo no sé si ese mundo de visiones vive fuera, o va dentro de nosotros, pero sé que conozco a muchas gentes a quienes no conozco. 74. Las ropas desceñidas, desnudas las espadas, en el dintel de oro de la puerta, 2 ángeles velaban. Me aproximé a los hierros que defienden la entrada, y de las dobles rejas en el fondo la vi confusa y blanca. La vi como la imagen que en leve ensueño pasa, como rayo de luz tenue y difuso, que entre tinieblas nada. Me sentí de un ardiente deseo llena el alma, como atrae un abismo, aquel misterio hacia sí me arrastraba. Mas, ¡ay!, que de los ángeles parecían decirme las miradas. El umbral de esta puerta solo Dios lo traspasa. 8. Cuando miro el azul horizonte perderse a lo lejos, al través de una gasa de polvo dorado e inquieto, me parece posible arrancarme del mísero suelo y flotar con la niebla dorada en átomos leves cual ella desecho. Cuando miro de noche en el fondo oscuro del cielo, las estrellas temblar como ardientes pupilas de fuego, me parece posible a do brillan subir en un vuelo y anegarme en su luz, y con ellas en lumbre encendido fundirme en un beso. En el mar en la duda en que bogo, ni aun sé lo que creo. Sin embargo, estas ansias me dicen que yo llevo algo divino aquí dentro. 41. Tú eras el huracán, y yo, la alta torre que desafía su poder. Tenías que estrellarte o que abatirme. No pudo ser. Tú eras el océano y yo la enhiesta roca que firme aguarda su vaivén. Tenías que romperte o que arrancarme. No pudo ser. Hermosa tú, yo altivo, acostumbrados uno a arrollar, el otro a no ceder. La senda estrecha, inevitable el choque. No pudo ser. 9. Besa el aura que gime blandamente las leves ondas que jugando riza. El sol besa a la nube de occidente y de púrpura y oro la matiza. La llama en derredor del tronco ardiente por besar a otra llama se desliza y hasta el sauce, inclinándose a su peso, al río que le besa, vuelve un beso. 37. Antes que tú me moriré, escondido en las entrañas ya el hierro llevo con que abrió tu mano la ancha herida mortal. Antes que tú me moriré, y mi espíritu en su empeño tenaz se sentará a las puertas de la muerte, esperándote allá. Con las horas los días, con los días los años volarán, y a aquella puerta llamarás al cabo. ¿Quién deja de llamar? Entonces que tu culpa y tus despojos la tierra guardará, lavándote en las ondas de la muerte como en otro Jordán. Allí donde el murmullo de la vida temblando a morir va, como la ola que a la playa viene silenciosa a expirar. Allí donde el sepulcro que se cierra abre una eternidad. Todo cuanto los dos hemos callado, allí lo hemos de hablar. 13. Tu pupila es azul, y cuando ríes, su claridad suave me recuerda el trémulo fulgor de la mañana, que en el mar se refleja. Tu pupila es azul, y cuando lloras, las transparentes lágrimas en ella se me figuran gotas de rocío sobre una violeta. Tu pupila es azul, y si en su fondo como un punto de luz radia una idea, me parece en el cielo de la tarde una perdida estrella. 31. Nuestra pasión fue un trágico sainete en cuya absurda fábula lo cómico y lo grave confundidos risas y llanto arrancan. Pero fue lo peor de aquella historia que al fin de la jornada a ella tocaron lágrimas y risas, y a mí solo las lágrimas. 25. Cuando en la noche te envuelven las alas de tul del sueño y tus tendidas pestañas semejan arcos de ébano,
por escuchar los latidos de tu corazón inquieto y reclinar tu dormida cabeza sobre mi pecho. Diera, alma mía, cuanto poseo. La luz, el aire y el pensamiento. Cuando se clavan tus ojos en un invisible objeto y tus labios ilumina de una sonrisa el reflejo, por leer sobre tu frente el callado pensamiento que pasa como la nube del mar sobre el ancho espejo, diera, alma mía, cuanto deseo. La fama, el oro, la gloria, el genio. Cuando enmudece tu lengua y se apresura tu aliento y tus mejillas se encienden y entornas tus ojos negros, por ver entre sus pestañas brillar con húmedo fuego la ardiente chispa que brota del volcán de los deseos, diera, alma mía, por cuanto espero, la fe, el espíritu, la tierra, el cielo. 57. Este armazón de huesos y pellejo de pasear una cabeza loca se halla cansado al fin, y no lo extraño, pues aunque es la verdad que no soy viejo, de la parte de vida que me toca en la vida del mundo, por mi daño he hecho un uso tal, que juraría que he condensado un siglo en cada día. Así, aunque ahora muriera, no podría decir que no he vivido, que el sayo, al parecer nuevo por fuera, conozco que por dentro ha envejecido. Ha envejecido, sí, pese a mi estrella. Harto lo dice ya mi afán doliente, que hay dolor que al pasar su horrible huella graba en el corazón, sino en la frente. 24. Dos rojas lenguas de fuego que, a un mismo tronco enlazadas, se aproximan y al besarse forman una sola llama. Dos notas que del laúd a un tiempo la mano arranca, y en el espacio se encuentran y armoniosas se abrazan. Dos olas que vienen juntas a morir sobre una playa y que al romper se coronan con un penacho de plata. Dos jirones de vapor que del lago se levantan y al juntarse allá en el cielo forman una nube blanca. Dos ideas que al par brotan, dos besos que a un tiempo estallan, dos ecos que se confunden. Eso son nuestras dos almas. 43. Dejé la luz a un lado y en el borde de la revuelta cama me senté, mudo, sombrío, la pupila inmóvil clavada en la pared. ¿Qué tiempo estuve así? No sé. Al dejarme la embriaguez horrible de dolor, expiraba la luz y en mis balcones reía el sol. Ni sé tampoco en tan terribles horas en qué pensaba o qué pasó por mí. Solo recuerdo que lloré y maldije y que en aquella noche envejecí. Después de escuchar este primer bloque de rimas, lo primero que se percibe con claridad es que Bécquer no escribe para impresionar desde fuera, sino para entrar muy hondo por dentro. Su poesía parece sencilla, pero esa sencillez está muy trabajada. Elimina la retórica excesiva del romanticismo más declamatorio y busca una expresión más desnuda, más musical y más sugerente. Por eso su voz sigue sonando tan moderna. De hecho, buena parte de la crítica lo ha visto como un puente entre el romanticismo tardío y la poesía contemporánea española, e incluso como un antecedente del simbolismo y del modernismo posterior. Hay varias rimas de esta parte primera que me parecen esenciales para entender todo el libro. La rima 1, con ese "yo soy un himno gigante y extraño", es casi una declaración de poética. Ahí Bécquer nos dice que la verdadera poesía existe antes que las palabras, que el poeta la intuye, la roza, pero nunca logra encerrarla del todo en el lenguaje. Lo mismo sucede en la rima 3, donde contrapone inspiración y razón, como si la creación poética naciera de una lucha entre el temblor del alma y la forma que intenta contenerlo. Y la rima 4 remata esa idea con una afirmación que atraviesa todo el libro. Podrá faltar el poeta, pero mientras existan misterio, emoción, belleza y deseo, seguirá habiendo poesía. Mi lectura de estas rimas es muy clara. Para Bécquer, la poesía no es un adorno literario, sino una forma de revelación. Luego aparece otro núcleo central, el amor idealizado. Ahí entran rimas como la 11, la 15, la 21, la 23,
la 24 o la 25. En ellas, la mujer amada no es solo una persona concreta, muchas veces es visión, símbolo, música, luz, deseo o promesa de plenitud. Poesía eres tú. No es solo una frase famosa, es la condensación de todo un mundo. El amor, en Becker, parece dar sentido al universo, pero también lo vuelve inestable, porque nace siempre de algo frágil, casi inasible. Y eso, para mí, es una de sus mayores verdades. Cuanto más pura parece la belleza, más cercana está también de escaparse. Pero este primer recorrido no se queda en la idealización. Poco a poco empiezan a abrirse las grietas. En rimas como la 29, la 30, la 31, la 36, la 38 o la 41, el amor deja de ser promesa de plenitud y se convierte en desencuentro, orgullo, herida o imposibilidad. Ahí aparece un Becker más humano, más dolorido y también más verdadero. Ya no habla solo del fulgor del amor, sino de lo que queda cuando el amor no logra sostenerse. El silencio, el reproche, la memoria y la pérdida. Mi sensación al escuchar esta parte es que Becker entiende algo muy hondo. Muchas veces no destruye el amor la falta de sentimiento, sino la incapacidad de los dos para encontrarse a tiempo. Y luego llegan rimas como la 42 y la 43, que para mí son decisivas porque muestran el paso de la herida sentimental a algo todavía más oscuro, el desgaste interior. Ahí ya no estamos solo ante un poeta enamorado, sino ante una conciencia quebrada, agotada, envejecida de golpe por el dolor. En la 43, por ejemplo, no hay exageración grandilocuente, hay cansancio, silencio, habitación, noche interior. Y precisamente por eso golpea tanto. Mi lectura personal es que Becker acierta, porque no necesita gritar el sufrimiento. Le basta con sugerirlo para que lo sintamos entero. También me parece importante decir que estas rimas no solo fueron decisivas en su tiempo, sino que dejaron una huella muy profunda en la poesía posterior. La crítica ha señalado su influencia en el modernismo, especialmente en su vertiente más intimista y simbolista, y de forma muy visible en Manuel Machado. También se ha insistido en la presencia continua de Becker en Antonio Machado, y el propio Juan Ramón Jiménez reconoció entre sus influencias decisivas a la mejor poesía española, con Becker entre ellas. Es decir, cuando uno lee a Becker, no solo está leyendo a un gran poeta del siglo XIX, está leyendo una de las raíces de mucha poesía española del siglo XX. Y quizá, por eso, estas rimas siguen vivas, porque hablan de cosas que no caducan. El misterio de la creación, la fascinación amorosa, la imposibilidad de decirlo todo, la memoria de lo perdido, y ese dolor íntimo que a veces envejece el alma antes que el cuerpo. En mi lectura, Becker no nos deja un mensaje cerrado, nos deja un temblor. Y ese temblor es justamente lo que hace que su poesía, más de un siglo después, siga pareciendo cercana, delicada y verdadera. Y hasta aquí hemos llegado en esta primera parte de Rimas, de Gustavo Adolfo Bécquer. Si este recorrido te ha gustado, si alguna de estas rimas te ha tocado por dentro, o si quieres contarme cuál te ha llegado más, te leo en comentarios. Y por supuesto, si te interesa este tipo de contenido, suscríbete al canal para acompañarme en la segunda parte de esta obra. Esto ha sido todo en este vídeo, estos relatos vivos, y nos vemos en el próximo vídeo.